Pamiarsa, pemerintah Kota Denpasar sampun mapiteges pawai ogoh-ogoh warsane mangkin nenten kecen nganggen sound system ring rahina pangrupukan. Yening kapanggihin ring lapangan, piranti sound system pastika kaambil olih aparat. Kepala Dinas Kebudayaan Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Bagus Mataram maosang, pemerintah Kota Denpasar sampun negesang nenten ngicen pawai ogoh-ogoh warsane mangkin nganggen sound system ring rahina pangrupukan. Parindikan puniki kamargiang mangda kawentenan adat miwah budaya Bali sida rajeg taler lestari. Daweg warsane riin, saking pemerintah taler sampun ngicenin pawarah, pawai ogoh-ogoh tan ngicenin nganggen sound system ring Kota Denpasar. Seketruna sane nyarengin pawai ogoh-ogoh patut ngawigunayang piranti wiadin instrumen musik tradisional sakadi gamelan, baleganjur wiadin piranti tradisional malakar aji taru sane mapaiketan sareng adat miwah budaya Bali. Ring seka sane nenten madue piranti musik tradisional, sida majangkep kasarengin seketruna ring banjar antuk pawai ogoh-ogoh punika. Inggihan punika, yening kantun kapanggihin piranti sound system ring lapangan, paiketannyane kasarengin pecalang, aparat keamanan miwah pemerintah Kota Denpasar, saking aparat kapastikayang ngambil sound system inucap. Perlu diperhatikan oleh adik-adik, nanti seandainya dari tim nanti kami menemukan adik-adik masih menggunakan sound system, akan ditindak secara tegas oleh aparat keamanan dengan pecalang banjar, desa, dan tentu dari pemerintah kota, dari tim ogoh-ogoh yang ada di pemerintah kota. Jadi tindakan tegas nanti salah satunya adalah sound system yang akan ditemukan akan kami sita dan ditangkap oleh aparat keamanan. Dan selanjutnya akan diadakan pembinaan bagi seketruna yang melanggar peraturan ini. Sosialisasi ngenenin indik tan kaicennyane nganggen sound system pacang gelis kawedarang majeng seka ring samian banjar ring Kota Denpasar. Pamargi punika kaaptiang mangda nenten malih kapanggihin seka sane ngawigunayang sound system ring rahina pangrupukan. Suparyana, Bali TV.